Solution manwi phaikha, mannani bagwi, seknani bagwi dogla phiyokjak. Land right, economic right, culture, history, of language, of political right, oborokno no chwng chini je Greater Tipraland, chini je constitution solution, chwng je article ni 2 3 dara Tipraland sanmani, o sanmarok oboni bisingo joto tongbai. Nwng si tabuk thansa khe bwswk segwi tubui phaiman. Amit Shah, borom gwnang Honorable Home Minister bo saka, history, Tiprasa rok ni proti onnai wngkha. 70 bosoro Tiprasa, Tripura, Tiprasa no naijak liya. Clear norok naidi, media o saka, camera o saka. Onnai wngkha borok. O Maharaja ni buchuk no ayang nar ni tokma kosom rok phai phuru cha rinai, phan rinai, jaga rinai. Othocho Bharat Sarkar 70 bosoro o Tiprasa no tam khaikha. O Tiprasa rok no sudu bonchona. Sudu bonchona. Bahai khe bonchona, chinama chini Sir Jagadish Debbarma tei sao no. TNV chukti wngkha, TNV tangmani ma wngkha. Joli lai ma wngkha TNV ba tai omorok bai tonglai mani ar thwina tei thwilai sinai. Alaida, alada rastro bai se ma swnamlai sinai. Joli silai romwi si ma swnam. Silai romwi tham thamo, wansa kowai buthai, wansa tani buthai si ulo si mani no. Kendro sorkar ma ringkha, phaidi, ta koklai sidi, ta butharlai sidi, norok bai kok salai sinai hinwi. ATTF bo haino bai khe silai romlaikha. ATTF rok bo tham tham kogwi butharlai tanlaimani ATTF rok no ringkha. Borok bai chukti wngkha. Chukti kintu TN bai, TNV bai bo chukti wngkha, ATTF bai bo chukti wngkha. NLFT rok phaikhe, NLFT rok bo Chini tabuk kwthang tong khwna ble o Noyan Basi, bo bai bo chukti wngkha. Tabuk Subir Debbarma ni kwtal phaikha, bo bai bo chukti wngkha. Agreement wngkha. Silai twi mang se, choba khai mang se, Kendro Sorkar bingkho choba khailai borok butharlai yawi bai sida ringya. Tabuk hwnkhe Maharaja, borok buthar yawi chwng jotono Maharaja, o bukcha tongwi naiwi, ang o bukcha tong, tong ko saichung se. Je ani bwsarok lama achuklai tongo. Nang thake borok bahai ang bwsa o bukcha tongnai hinwi norok chwngno rwna de riya. Hai khe se tabuk borok tripartite chukti, chwngno yes, nini political ni khe political chwng tam tam nang. Political o chwng tamo nang, economical tamo nang, history tamo nang, oborok kaisa kaisa khe chwng salainai 6 mas ni bisingo timeline. 6 mas ni bisingo timeline. Hinkhe tabuk naidi, 6 mas ni bisingo timeline hi committee khajaknai, erpore implement arambo wngnai. Erpore 679 koti. Chwng sanmani bwswk 1454 koti. Chini Maharaja chongkha, hai khe wngya. Tabuk sujuk tongo hacha habwi khoroknwi montri. Tabuk hacha habwi khoroknwi montri habwi chini ADC ni budget tamni bagwi kom phai. Aboni justification no thangwi saidi ADC no rohor tongo. ADC no rohor di, ADC ni rang. Norok saimanna ang o swkango chini ongo bo ma saka, budget allocation bo ma saka, BJP rokno ma khna rwkha. BJP rokno chwng bisa chai maya. Rajyopal ni o nominate khoroknwi Bidyut Debbarma bai o Reang Surjo Chini aro kwtwi joni de, MDC mannai, borok sao MDC rok, je MDC rok borok chini 25 lakh khai chwng MDC development fund mano, Rajyopal de rohorjak MDC khoroknwi khe tamo bagwi maya hinwi saphuru, aphuru ang uttor phuru jeta samani, 2000 bisi ni 28 March. cabinet o rajyoni Bidhan Sabha o approve khai rwlaikha, borok bill pass khailaikha, i ADC no more power rwnani bagwi, ADC no teibo khomota rwnani bagwi ADC no noita department yaphar rohorsi. Yapha khoroknwi table bwthak lai joto boselaikha. Rajyopal bo haino soi rikha, 28 March o. I, ang bo tini belai no kha tongthokha. ADC no teibo empowerment khainani bagwi noita department ADC ni yago yapharwi rijak sinai, yapharwi rithung hinwi Rajyopal soi rwmano khe CPM bo riliya. 2020 ni romdi, tini 2024, 24 bosor kakha. Noita department, including nini electric department se tongo, DWS twi mungkha department se tongo. Ei je bonchona, o bonchona rokno, o department, line department rokno bo chwngno yapharwi rinani bagwi tabuk chini MLA khoroknwi tabuk montri wng thangnai rok, borok tabuk aro bukhuk ma khuloknai, Maharaja clear khe sai rikha, हम जब बोलेगा आप लोग बॉडी छोड़ने के लिए, तब बॉडी छोड़ना पड़ेगा। Jephru ang nono ongkharwi phaisidi, aphuru norok ongkharwi ma phainai hinwi, ongkharwi phainai hinwi tabuk montri Biswaketu bo to bosai nakha ang ongkharwi phainai hinwi. Obo hai, hingkhe nichoi tei khoroksa montri mane bo ma bosenai, bubagrani kok ma khnanai. Bubagra bwskango Facebook live khai kaisa kok kotor khnamani norok khna khna de. Purbo asono, Lok Sabha ni purbo asono sabo prarthi wngnai, हम decide करेगा कौन होगा। Bwswk kok kotor nai di. Bubagra se purbo o sabo bachanai, bubagra se selection khaisinai. Bo sao symbol matter ya. Symbol matter ya, jekunu borok chini Tiprasa rokni bagwi commitment, chini o constitutional right ma, constitutional right ni bagwi chini Greater Tipraland ni bagwi Delhi o je thani kok sai mannai, bono no chwng rohornai, chini borokno rohornai. Kwcham MP rok kabai tongnai kheno. Ayang ni koyek jona borok sakha, kwcham MP rok kabai tongnai. Maharaja no thwi thang di, rok borok. Eke tabuk bwskango jeswk phano wngthung, chwng thansa ma tongnai chini constitutional right tubunani bai ang kaisa puila ni facility kok sapaikha je immediate within this month ni bisingo 1000 crore, 1000 koti ADC ni budget o kok phaiya khna, 1001 koti phaiya khna. Tong chwng nature bujina nai tong. Bo hai borokni nature, rajya sorkarni nature, khoroknwi MLA thangkhe saimani rajya sorkar abo kendra sorkar bai direction rwjagwi tong, jono empowerment khainani. O rang 1000 koti kendroni tongmung phaiya khe chwng saimanai. O kendroni chwngno empowerment, arthik bhabe empowerment, constitutionally chwngno politically empowerment rinani khetre borok bwswk sotorthok bhumika nai tong. Aboni bagwi Lok Sabha bo tabuk chwng thangnani nango, Bidhan Sabha bo tabuk chwng khoroksa khoroknwi le aro borokni policy making o chwng tongna nango. Haiya khe chini oro ADC o chwng tong tongmani agini haino ghaireng bwjaknai. Aboni bagwi bubagrani obo kaisa ang tei hino ADC o dui battalion ADC police nanani bagwi already press meet kaisa khai kok hingke hai se tabuk tei bukhuk song. Kisu kisu neta rok, kisu kisu nijeno neta khlai ta. Ang le bo hai se neta hwnwi bujagwi je neta ni person rok. Neta nwng phaidi sini aro phai chwng bai jono khnari phaidi hinjak bono se neta hwnai de. Saichung saichung Facebook ro YouTube ro neta wngwi sao buino khnari sanai ta khnadi. Abo rok ta khnadi. Norok je borok no ringwi, je borok ni kok khna thongjak, bo je borok no kaham khe bujok saimani bono se ringdi. Hai, joto borok ta ringladi. Somoi nosto de. Oboni kok, hingke chwng je tabuk, chwng already chini executive committee decision nakha. ADC ni history o chwng khe idani 1633 jona under graduate teacher, Kokborok teacher chwng nakha. 1633 jona. 100 jona graduate teacher, 209 jona LDC, 24 jona post graduate teacher chwng idani no. Tabuk abo jora thwk laiyani advertisement se khai man lai na. Man lai. Chwng engineer ni bagwi subject no rwno khna. Subject no 110 ni bagwi chwng already interview porikha nai rikha. TET chwng tabuk ADC chwng TET chwng porikha nanai TET. O state ni TET paiya chini oro ADC chwng se TET porikha nanai. Hingke tabuk oboni bagwi chakri nani bagwi chini rang nango. Tabuk chwng state ni nature tamo, borok bwswk chwngno rang rohorwi mano. Hingke chini je noita department, noita department chwng chini oro bahai khe dati dati ADC bisingo twi phaima. Oborok wngkha political.